Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton susuder ruas dohot tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah mari kita. Tapuji matuhata marede mahita siya bukwed de nomor 574 ayat syada ayat 2 dot ayat 3. Mar hite goarni debata ama doho goarni na Tuhan Yesus Kristus doho goarni to di porbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Nung atibuhian di darohaku Jehovah ninna ibana do haholongon saleleng nileleng na hubahen makaholongi ho dibaheni hutaiti ho mar hite dengan bahasa haleluya. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan naso marmula naso marujung di perbagahoro marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonomu hasesaan ni dosa hati goran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami asima roham lehom may dihami say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite tondim asa hululihami pangurupion siyan ho moloro pengunjunan tuhami say pahot marohanami asa tung porsia hami dihatam do di bagabagam asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sebukwed di nomor 10 ayat 2 dot ayat 3.
Tatangihon mapatit ni debata di binggutta sadarion. Iman tersurat di 1 Korintus 10:5 ayat 50. Songonom madidok. Ope hamu akkaro ngaku nani haholongan marsi hoho jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo haholo jaun muna di bagasan Tuhani imasaha nah atong rak mangidugu kumahita lani dinalaw mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon na hombar tu patik mi amin. Mari demeta sebukut di nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Tatopo tima dosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suatu dosan. Para siro hami dahami narangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagurangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong hapor siao di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akadalanmu. Mas say gurang do pangalusyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan ala nidenggan ni basam dot asini roham say unang paingot-ingot akadosa ni haposon mi dohot pangalosyon nami say ingot mahami hobbar tu asini roham do denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpermuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Baga-baga taringot tuak kadosata songonod dohatan ni Tuhan Jehova nunga polahu pasisi akka pangalaw siyum songon obun jala songon obun manorop do akka dosam say mulak mahoto au ay au do si paluaho hasangapom madi debatana di gijang amen. Mari dimahita sebukwe di nomor 440 sada ayat sada do ayat 3. No
tatangihon ma hatani debata turpu epistel di hari mingguon imana tersurat di panurirang Yesaya bidu ono puluonom mamuka maisian ayat 10 saat di ayat 14 tajahama merresponsoria marlas ni roha mahamu rabdo Jerusalem jala marolo polo mida ibana sude hamu ale akka naholong roha di ibana marlas ni roha situtu marap dohot ibana sude hamu ale akka na marsa roha mida ibana nasai laon ai songonon do hatani Jahoba idama au patongoton tu ibana hadameon songon batang ai godangna jala songon sungai nasirnip hamuliaon ni akka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala dideng-didengon na hamu diapuan na jala iya dung di idahamu songoni gabelas marohamuna jala mertubur holi-holi muna songon ikau rata gabe patar terteda tangan ni Jahoba tuakka naposona jala rimasna tuakka musuna ima sahatna martua mana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Mare de mayita sebuk kode nomor 767 ayat sada dohot ayat 3. Porsiatai songon nahina tidak kon nirongata sa porseau di sadok pertibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria na gabe-gabe asiaton di perbadia andora suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima imana pa imamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di porbadia jalarung sada huria na badia huria hatopan yalah Kristen akka na badia do dihasesan ni dosa do dihatai na mandok mula mangolu sogot daging ni halak na umate do dihangoluan no sara suda amen. Tapi kema kor ina gloria diurutian nemu sedot kor ina hana
Tabege matiting nama sa di do nanai pamasa onni huriatta. Shalom. Tabege ma 2025 guarni minggu tasadarion minggu patuluhon dong trinitatis jala topik ni minggu ta ima gabe tinopa nai baru na perjolo sermon parhalado di hari Selasa 8 Juli 2025 di Patu Pado sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Na mangihut Kompen Distrik di hari Marsogot 7 Juli 2025 Huriatta HKBP Jalan Lura nasongon bolahan namak di Kompen Niakka Pangula Nagoktiki di distrik Sapulualu Jabar Tingdion. Na mangihut sermon wek di hari Rabu sia Juli 2025 masuk pukul 19.00 WIB. Week 2 di Bagas ni keluarga Pendeta SM Simatupang Inang Boru Lumbatoruan di Pergodungan ni Garejaon. Di week 4 di Bagas ni Nyonya Simajuntak Boru Siagian Maringanan di Gang Karya Bakti Onom RT Onom RW 10 Sada Cibabat. Di wek Onom di Bagas ni keluarga Teh Halubis Boru Pakpahan di Kampung Cijamil RT 03 RW 07 Desa Ngamprah Kecamatan Ngamprah KBB. Di wek Walu di Bagas ni keluarga ATF Pardede Boru Lumban Tobing Jalan Kerkop nomor 22 Lewi Gajah. Di Wek 10 di Bagas ni keluarga Kaisar Aritonang Boru Lubis Komplek Permana Indah Jalan Kukupu. Wek 10-2 di Bagas ni Situa OJ Sitorus Boru Sirait Komplek Bukit Permata F1 garis miring Toluplonom RT 05 RW 22. Tu hari Kamis tanggal 10 Juli 2025 tong masuk di pukul 10 siawib. Na perjolo di Weksada di Bagas ni keluarga Hama Nurung Situa R Boru Samosir Jalan Vianti Raya 2 nomor 10 Walu. Di Wektolu di Bagas ni keluarga Situa M Gultom Boru Manik Jalan Pasopati Sada nomor 04 RT 03 RW 04. Di Wek 5 di Bagas ni keluarga M Siahaan Boru Tampu Bolon Jalan Tegal Kaung Bawah nomor 8 RT 01 RW 08 Cipageran Cimahi. Di Wek Pitu di Bagas ni Jamin Malaute Boru Sitanggang Pondok Cipta Mas 2 Blok A2 nomor Pitu RT 04 RW 10 Sada Laksana Mekar. Di Wek Sia di Bagas ni Nyonya Sidabuke Boru Silalahi Bumi Paku Sarakan 2 Blok A2 nomor 20 Sada RT 0 Sada RW 20 Tolu. Di Wek 10 Sada di Bagas ni Nyonya Situmorang Boru Sidabutar di Jalan Lewi Gajah Gang Kodir nomor 22 RT 07 RW 10 Walu Cimindi. Na mangihut amplop pembangunan. Di Minggu Tasadarion Minggu 6 Juli 2025 di Ganuk Parmingguon Patu paut tado papungu amplop tu pembangunan nata papungu mai pelean paduahon tujolo amplop di Parade Huriatta. Na papituhon naing marbagas manang titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu ma parbagason ima anak ni Huriatta Romi Andi Manik. Anak niya mata Bapak Saud P Manik Nahinan. Tubuh ni nata Lamsaria Boru Tapu Bolon. Na maringanan di Jalan Lekol G Amanulang pada Larang, ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Manangwek Onom. Dohot Orwana, Eva Juliana Boru Simamora, Boru Niamata Sitong Debata Raja Simamora,
Tubuh Ninata Sernia Tiurmawati Boru Pardede, namaringanan di Jalan Cihanjuang Cibaligo, ruas Nihuria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 12 Juli 2025 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi masuk jam 8 manugut. Na mangihut neng marbagas tikting paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason marojahan Jonathan Hutapea anak niamata letkol Hulman Hutapea ST tubuh ninata Dr. Anda Lisbeth Rusliana Borusianipar namaringanan di Jalan Dr. Samratulangi Blok H 130 RT 03 RW 10 Baros Cimahi. Ruas Nihuria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi Manang Weksada Dohot Nanay Ngorwana Idolaria Boru Simangucong Boru Niamata Thompson Simangucong Tubuh Ninata Lamsihar Boru Sipahutar Sian Huta Tunggul Nihuta 2 Desa Banu Aji Sada Ruas Nihuria HKBP Pagar Dolok Resok Peniel Pagar Dolok. Pamasu-masuon di hari Sabtu 12 Juli 2025 maringanan di HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi masuk jam 10 manugut. Na mangihut Parheheon Ama Distrik Domu tu Parheheon Ama Distrik Saplalu Jabar Tenggie di Patupado akka perlombaan manang pertandingan antar huria nani dohotan ni seksi ama ni huriata acara di Patupa di hari Jumat sahak rodi hari Sabtu di tanggal 22 sahak rodi 23 Agustus 25 maringanan di HKBP Pekalongan akka kegiatan manang cabang olahraga na di Lobahon ima na perjulo vokal group na paduahon catur patoluhon badminton na paupaton tenis meja. Sialani dipangido matu sudia kama ni huriata sa mendaftar tu ganup situa nabe manang tu kantor huria. Akaise na berminat aka amang mendaftar ma tu situa wek na manang tu kantor huria. Na mangihut apresiasi anak berprestasi. Domu tu program ni huriata tapatu pado apresiasi tu anak kon ni huriata akan na berprestasi. Ima akan na juara sada 2 tolu di tirket SD, SMP, SMA manang SMK. Dohot na kuliah manang perguruan tinggi na minimal IP 3,5. Sialani di Papua matu ganup situa wek nabe na dibuan rapot na manang bukti menandakan dia juara. Paling lambat tanggal 12 Juli 2025. Na mangihut PHD gabungan. PHD gabungan SPH IMA di Patupa hari Jumat tanggal 10 Juli 2025 masuk jam 10.00 WIB. PHD gabungan AMA di Patupa di hari Sabtu 12 Juli 2025 masuk jam 20 manang jam 8 borngin. PHD remaja di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 masuk jam 10.00 manang jam 5 botari. Na mangihut sermon ni NHKBP. Sermon ni naposo bulung ni huriata di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 jam 10 sia manang jam 7 borngin maringanan di Jalan Sangkuriang nomor 23 Cimahi manang nagabe tuan rumah Satria Adi Sima Juntak. Songonima manginang tikting namasa di tonga-tonga ni huriata. Horas madihita.
Mare de mahita se buku de nomor 600 syada pitu syada mahita papungu pilihan syada ado syada B. Damini debatana sumurung sian saluhut na rohang ima mangaramoti atyaduna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita saluhutna amang dohot inang suang songoninang kita na marpungu di bagasa tikyon nagabe jamita di parminggota di bagasan tikyon imana tarsurat di buku surat tongosan ni si Paulus tu Huria Galatia bidu onom
Mamuka Mesian ayat 10 sada, sahatu ayat 10 walu. Galatia onom ayat 10 sada, sahatu ayat 10 walu. Hujahahun ma tuhita jala tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Tadahamuma balgani surak ni tangaku, sude narikot roha dihasanga poni pardagingon, manosak-nosak hamu pasunaton, asal unang taunon na pangaliliun siala silang ni Kristus. Aigari nasida jahudihian dang diradoti patiki, alay neng do hamu tarsunat di rohani nasida, asa dipuji nasida dirina, marhite sian daging muna. Alay dauma sian au nama muji diri, anggoso siala silang ni Tuhata Yesus Kristus, marhite-hite ibanado tarsilang portibion diau, jala au pe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasi pelebegion, dang mahuay ikon na tinopa nai baru. Jala dame ma dohot asini roha tu salhut nama marangaihon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukoni unang mapola disusai agia ise au aihu pabuan boado aka tadani bugang ni Yesus di dagikku. Didongani ayat saplalu sude mahita, didongani asini rohani Tuata Yesus Kristus mato dimuna ale aka dongan. Amin. Ima sahatna. Topik di minggu ta sadarion gabe tenopa nai baru manang dihata Indonesia menjadi ciptaan baru. Muna kadongan sahapersiaon di bagasan guari Tuata Yesus Kristus, ketika kita tadi memperhatikan topik minggu kita menjadi ciptaan baru atau gabe tinopa nai baru, ketika kita sudah jatuh ke dalam keberdosaan, manusia sudah jatuh ke dalam dosa. Yang pasti manusia itu disebut dengan manusia lama, manangna natinopa narobi. Tetapi ketika kita sudah diselamatkan oleh anugerah daripada Tuhan Yesus Kristus, Yesus mengatakan kepada kita, jadilah kita menjadi manusia baru. Manang Paulus sering mengatakan kepada kita, jadilah kita menjadi ciptaan yang baru. Natinopa nai baru. Ahado hurwa maksudna na hala Kristen natinopa nai baru, menjadi ciptaan yang baru. Amang dan inang, saudara yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, perlu kita ketahui bahwa kekristenan kita sebenarnya bukanlah kekristenan yang terlihat dari casingnya saja. Dang holan tarida sian ruhut parduru. Tetapi kekristenan kita ini sebenarnya tidak hanya terlihat dari ruhut parduru, tapi juga harus kita lihat dari
hal-hal yang terdalam. Bohado rohata. Kalau tadi saya mengatakan bahwa kekristenan kita tidak hanya kelihatan dari casingnya saja, alana molo tabereng di bagasan tikion, gudang do tagatukon akasilang ni Kristus di Jabuta. Bahkan kalender HKBPP adong do di Jabuta. Bahkan aka buah-buah rope na di Paulis yan aka triplek tagatukod do di Jabuta. Manang na kita memakai mas yang ada kalungnya salib, manang na adong misalnya sibong tabayan misalnya contohnya salib di sibong manang na golang ta amang do tamu na kainang adong misalnya tabayan menjadi gelang yang penuh dengan salib. Kekristenota dang holan sa disi. Jadi naso perlu do iba berhias, naso perlu do iba memakai mason, naso perlu iba memakai perhiasan no ni narohamuna perlu do. Dada naman dokon naso perlu. So tung gabe dianggap pamuna gabe anti perhiasa kami sia julu. Perlu do. Tetapi sebatas itukah kekristenan kita? Bagaimana dengan yang di dalam ini? Bohado rohataon. Molo sadala rohata do rut par dulu it's okay, enggak masalah. Yang menjadi persoalan masa kini adalah dia kelihatan minimalis ya, dia kelihatan minimalis dengan penuh dengan pernik-pernik salib, penuh dengan di gelangnya itu penuh dengan salib, bahkan di antingnya juga penuh dengan salib, gahana pe korung nape gudang salib, alai bohado di perbagasan, bohado roha di bagasan, ikon naing manian saurdot na di bagas dohot na di luar. Unang holan di luar bagak alai di bagasan dang bagak. Ko saurdot manian. Heado adong sadar ruas di huria. Nama sai burju marminggu. Masai burju madohoti sermon week. Masai burju madohoti aktivitas di tonga-tonga ni huria. Jala tung menonjol do ibana di ruhut par huriaon. Sudedo punguan di dohoti. Songoni nang kegiatan na adong di tonga-tonga ni huria. Dan huria ini menganggap bahwa dia itu adalah seorang tokoh yang sangat dihormati. Adong museng memang jabatan na jala boy tardok ya, dia ini adalah seorang yang deheb lah, orang yang memiliki banyak harta. Alai amang do tamuna kainan di laun-laun ni ari topuma so panagaman ternyata sarma barita, ternyata amat taon ninna nunga ditangkap jala nunga ditangkap amat tai ternyata adong kasusna di tonga-tonga ni ulauna ima penggelapan uang perusahaan. Dan tidak hanya itu amang dan inang, adong tuduhan perselingkuhan tu amat taon. Nah, coba dulu tadi kita cek ya amang dan inang, dia aktif ke gereja, dia aktif di sermon week, dia aktif di dalam aktivitas yang ada di gereja, dan dia memang seorang ama yang deheb, dia memiliki segalanya, dan dia adalah pengerja di sebuah kantor. Ternyata ada kasus di mana amat ta ini
memiliki kasus penggelapan uang perusahaan. Dan tidak hanya itu, ternyata dia juga ada kasusnya yang lainnya, yaitu tuduhan perselingkuhan. Ada lagi cerita yang kedua. Adong mamuseng di sada huria salak ama. Ama tahun tidak menonjol dan pola menonjol. Jala sai hohom do amat tahun. Masai burju. Tutui bana masai burju mar minggu. Masai burju amat tahun pertanyaan. Masai burju mengula-ulauna di kantor. Dan dia adalah seorang ama yang sangat bersemangat. Jala asal hadir ibana di tonga-tongani kantor nai, ya, asal roh imana tu tonga-tongani kantor nai, pitor bersemangat do sude pangisini nasakatori karejo alanya malo amat tahun mardongan, malo mabuat rohani donganna. Malong ibana mengacu hagaleon ni dongan nasakator i. Makanya dia dirindukan. Aduh, kemana sih bapak itu ya? Kok nggak datang? Kalau misalnya mata ini tidak masuk ke kantor, hirana adong na hampa, hirana na adong na hurangan. Moloso masuk amat tai itu kantor. Aduh, kemana sih si bapak itu kok nggak datang ya? Kenapa nggak hadir dia? Aduh, nggak enak kalau tidak ada bapak itu. Amang do tamuna kainang di bagasan dua cerita nahu lehon sinakingani manang nahu hudokon tuhita di bagasan partikianon. Na di dia do nagabe jamita na mangulu di sing. Apakah cerita yang pertama atau cerita yang kedua? Kalau kita melihat lebih baguslah cerita yang kedua itu. Hohom amat tai. Hohom amat tai jala sip-sip ibana mangalehon silehononna. Dang holan sip-sip ibana mangalehon silehononna tuhuriai alai. Denggando parsaurana ganup hari Minggu, jala denggando parsaurana di sermon week, jala burcu mengula-ulauna di kantor, dan dia kelihatan bersemangat. Jala moloro amat tahun masai tabo pakilala ni donganna na di kantor ing. Saya dihasiholi halak kehadirannya. Nah, amang dan inang yang saya kasihi, tadi saya mengatakan na di dia do na pala na tahalomohon di bagasatikion. Na bagak di ruhut-ruhut parduru ido alai di bagasan berbukit-bukit, manang di bagasan daksuman, manang na di luar ibana tampilannya sangat bagus, tapi di bagasan roha juga tampilan juga bagus. Kalau kita setuju yang cerita yang kedua itu, bagak di luar, bagak nang di bagas. Lasido amang natabereng di latar belakang di turpukta sadarion imana kiningan natar surat di Galatia onom ayat 10 sada sahatu ayat 10 walui. Ternyata di jemaat Galatia ini amang dan inang ada dua latar belakang kekristenan. Kekristenan yang pertama berlatar belakang keyahudian. Kekristenan yang kedua berlatar belakang dari non-Yahudi. Nah, ternyata kekristenan yang berlatar belakang keyahudian ini menyatakan bahwa
asa malua jolmai ikondo diulahon patik-patik ni hajahudian. Salah satunya adalah tentang sunat. Salah satunya adalah tentang sunat. Molo nang malua ala Kristen adong dipodahon kekristenan yang berlatar belakang Yahudion. Supaya kita diselamatkan, maka kita harus melakukan apa yang disebut patik-patik hajahudion itu, yaitu mengenai sunat. Jala idon anak kiningan nataja di Galatia 6 ayat 11 sampai dengan ayat yang ke-18 itu. Nah, inilah yang dikonfirmasi oleh si Paulus. Odo na dikonfirmasi ni si Paulus amang do tamuna kainang bahwa keselamatan yang sesungguhnya bukan lagi dilihat dari ruhut-ruhut nadi luari. Salah satunya adalah tentang masalah sunat. Alai keselamatan yang sesungguhnya sudah diberikan oleh Kristus Yesus, dan itulah anugerah daripada Tuhan itu kepada manusia pendosa, termasuk kepada kita saat ini. Molo hakristenon hajahudionon berlatar belakang hajahudionon amang dot hamuna kainang atar songo pangalahon amat tasinakina parjuluima menonjolkan ruhut-ruhut parduru. HP di bagasan daktikus, HP di bagasan denggan ulaonna, HP di bagasan rorang. Dan dia penuh dengan kemunafikan, penuh dengan penuh dengan pendangkalan iman. HP romana kiningan si Paulus bahwa kekristenan yang sesungguhnya itu adalah bahasa-bahasa ni debata, anugerah daripada Tuhan kepada manusia pendosa. Alanido hamuna akamando tamuna kainang di tonga-tonga ni turpukot adalah salah satu yang dihirim Paulus kepada kita pada saat ini, supaya kita yang sudah ditebus oleh darah Kristus menjadi ciptaan baru. Jala itu nakiningan natabereng di 2 Korintus 5 ayat 10 pitui. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Sekarang yang menjadi aplikasi kepada kita saat ini berhubung dengan topik minggu kita, gabe tinopa naik baru atau menjadi ciptaan yang baru. Atar songo dia do horoa kekristenan manangoluta nadi goarana gabe tinopa naik baru atau kekristenan yang menjadi ciptaan baru. Yang pertama yang harus kita ketahui amang dan inang, bahwa molodidokon tuhita tarsongo dia do menjadi ciptaan yang baru ini. Nanang donon na tuhita bahwa unang maru ruhut parduru narumikot taradoti molo gabe si huton Kristus hita. Unang ma ruhut parduru manang hal-hal lahiria narumikot taradoti molo gabe si huton Kristus hita. Jala odo nadi kecam Yesus sian halak Parisi. Jala odo nadi kecam Yesus sian halak Saduki. Jala odo nadi kecam Yesus sian akal si boto surati. Alaniaha ala holan ruhut parduru manang tampilan manang kesing aja ngolu ni ibana ngolu parugamoon ni
iban. Itu yang dikecam oleh Tuhan Yesus dari kehidupan Farisi, dari kehidupan Saduki, dari kehidupan imam ahli Taurat. Naneng dohono na tuhita atar songo dia do horoa ruhut parduruon manang hal-hal lahiria. Nakiningan hudokon dang nasorikot hita mamake mastana berkalung salipi. Dang nasorikot hita mamake sibongta manang na tahe bahasa molo bahasa Batak sibong di dokonon na dong misalnya pernik na salib manang nagolang ta dong pernik na salib manang na di gerejaon manang na di jabuta adong disita bahin aka salib tang na soperlui. Alai na lebih utama adalah diri kita ini haruslah seimbang molo ruhut parduru tabain aka salib di bagasa rohat tahun pe ikon adong do tampilan nadinggan di bagasan parsaurata. Nah paduahon bagaimana sebenarnya menjadi ciptaan yang baru, kekristenan ciptaan yang baru itu. Nah paduahon ima asa tabolokon mapangatusion nasala di Kristen Yahudi na di Galatiaon paboa boy malua hala Kristeni marhite na mangulahon patik. Dalam ayat ini tadi kita baca na mangulahon sunat manang hukum Taurat. Alai nanaing dohonon natuhita adalah bahwa holan silang ni Tuhan ta Yesus ido na mampu paluahon kita ay di sido digarar sude utakta ay di sido di silangido sude digarar dosata alai hehe matu hatta Yesus sian namate gabe radema haluaoni dihita holanido si bangga honota amang dotamuna aka inang. Jadi naneng dohonon na tuhita di bagasan tikyon bahwa menjadi ciptaan baru itu adalah mengucap syukur dengan apa yang telah diperbuat oleh Kristus Yesus kepada kita dan kita tidak lagi hanya hidup di zaman-zaman narobi manang na hidup di zaman-zaman yang lama, tetapi kita sudah hidup di zaman perjanjian yang baru di mana Kristus sudah memberikan nyawanya supaya di mana Kristus sudah menyelamatkan kita dan Kristus sudah membayar hutang-hutang kita dan kita sudah diselamatkan. Itu adalah anugerahnya. Jala ikon si hamalate honot tadui. Na patuluhon amang dota munaka inang di bagasan turpukon ketika kita sudah menjadi ciptaan yang baru. Ternyata menjadi ciptaan yang baru ini haporsiauni HP dang dangol sisilon. Dang dangol sisilon manang suam kuku. Molo misalnya pitero arsak niroha aitor manarita ibana tutuani. Bukan itu menjadi ciptaan yang baru. Molo misalnya pitero hasosakon tu ibana itor manarita ibana tutuani. Bukan itu yang menjadi ciptaan manusia, ciptaan yang baru. Tetapi bagaimana kita mengaplikasikan iman kita baik dalam suasana sukacita, baik dalam suasana ketika kita tersesat, kita menyatakan apa yang dikatakan oleh Wahyu 2 ayat 10 itu, hendaklah engkau setia sampai mati, aku akan memberikan mahkota kehidupan kepada kamu. Bayiru hak Kristeno na menjadi ciptaan yang baru. Asada ada holan ciptaan baru holan nakinian taridai
holan di suasana na marlasni roha hita, alai di suasana na songo dia pe kondisi ningoluta di bagasa tikion, tetap kita setia sampai mati beriman kepada Kristus Yesus di Wahyu 2 ayat yang ke-10. Amang dan inang yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kapan kita menjadi ciptaan baru? Sadi hari dohita gabe natinopa nai baru. Ketika kita sudah dibaptis, ketika kita menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, dan ketika kita mengandalkan Dia di semua aras kehidupan kita, di setiap waktu diganup tiki manangna di bagasan kehidupan jala ikon botota doda amang dota munakinang molohita hala Kristen dada hulan terdaftar sebagai anggota jemaat gereja. Orang Kristen tidak hanya sekedar terdaftar dan ikut beraktivitas di gereja. Alai konbotot tado bahwa molotung petardok kita ciptaan yang baru rohat tahun ikon ias. Jiwa kita harus dibersihkan. Karakter kita harus mencerminkan imago Dei. Karakter kita boleh didokon imago Dei segambar dengan rupa Kristus, segambar dengan Allah. Molo nunga didokon nakiningan segambar dengan Allah, manangna nunga gabe ciptaan baru kita jala segambar kita dengan rupa Allah. Di bagasan parsauraton pe patuduhon karakter Kristus tutonga-tongani jolma. Patuduhon karakter Kristus tutonga-tongani akka luat-luat manang marga-marga. Patuduhon itu keluarga. Patuduhoni di tonga-tonga ni huria, patuduhoni nang di tonga-tonga ni jolma na asing. Itulah yang menjadi ciptaan yang baru. Gabe natinopa nai baru. Alanilas baru hatta di bagasa tikion ala tardok kita. Hala Kristen natinopa nai baru tidak hanya terlihat dari kesing luarnya, tetapi buktikan juga di dalam roham, di bagasan rohami ikon sarupado tampilan na di bagasan doho tampilan na di luar. Saunari bohado au mangulahoni amang pangido todi porbadia, pangido Roh Kudus asa margogo hita mangulahon na pinangido ni turpuk sadarion. Jala memang didoko di Yohanes 15 ade ayat 5b, dang tarulah hamo agia aha anggo somar dongaton ahu. Molo neng didokon kita menjadi ciptaan baru, dang boy holan seroha-rohat tai, dang boy holan sian pikirat tai, dang boy holan sian gugut tai. Alai kon siadia do sian tod di porbadi do tercurah tu bagasa rohat tahun ala didokon akiningan di Yohanes 15 ayat 5b, dang tarulah hamu agia aha anggo somar dongaton au. Jadilah kita menjadi ciptaan yang baru, yang penuh dengan semangat dan yang penuh dengan memuliakan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Melihat mah pasatami tuhuali Tuhan di bagasan partikiano nungabe marsiajar rahami sian hatam nabadiai di dalam Kristus kami menjadi ciptaan yang baru. Nunga ditobus kami, nunga digarar hutang-hutang nami ali Tuhan marhite
nadi paluaho hami sian hadusaw na iman na mateho di dolok Golgata jala heheho musing di ari patoluhon asa gabe jolma nai baru hami pausupasa mahatam na badiai ale Tuhan asa boy marsari ngari toptong di ganup hami Tuhan hutangnya ko kami manang rencana pernikahan rencana pemberkatan pernikahan Romi Andi Manik Dohot Epa Yuliana Boru Simamora naing patupauna di hari Sabtu 12 Juli 2025 songoni nang Simarojahan Jonathan Hutapea Dohot Idolaria Boru Simangucong di patupa pamasu-masoni di hari Sabtu 12 Juli 2025 Tuhan homana jongjong di tonga-tongani sakap ni nasida imarwasmu nanang marbagas ale Tuhan jala homa na beracara mulai sian gereja sahatu ulaun paradatan alai na perlu dihami imali Tuhan gabe ripe siti ruon manasida di jolonami lumobi di hadapanmu nabadiai songonima ali Tuhan hutangnya ko kami ma asa tung semangat masaluh na ruas di huriam mandohoti sermon week ali Tuhan unang loas sami ali Tuhan malas alai ali Tuhan leo dihami semangat leo dihami natoktong mawas dohami dihatam nabadiai jala parguguy akamanami nanami asatung diharinggason madohoti sermon week di weeknya masing-masing sawani mali Tuhan parheheon ama naing dipatupa di Jumat Sabtu 22-23 Agustus 2025 Tuhan gabe sada momen mau di akamanami asatung hehe akamanami narong di distrik Saplalu Jabar Tengdi secara khusus di HKBP Cimahi Jalalu Raun ale Tuhan dada holan parkur ama na gabehehe alai sudema ama gabehehe ale Tuhan di tonga-tongani huriami ala si pardo do ale Tuhan aka ama melayani di tonga-tongani huriami pasu-pasu ale Tuhan persiapani nasida songoni male Tuhan konpen pangulana goktiki nanang patupaon di hari Marsogot di Huria HKBP Cimahi Jalalu Raun tutu ale Tuhan tolu provinsi namandohotion ale Tuhan Jawa Barat Jawa Tengah daerah istimewa Yogyakarta disialani do ale Tuhan akadongan nami na marsakap rosian akka inganan na masing-masing ali Tuhan sayhoma mangaramoti nasida di pardalanan asaboy sahat akamanami pangulan agoktikidot keluarga boy ro maddohoti konpeni jala semangat pajupang rap dohotami di tonga-tonga ni huriamon songonima ali Tuhan ruas ni huriam na hurang hipas pamatangna di Bagasatikion opuguen Pasaribu Ramos Pakbahan Opulemuel Borupurba amang Anenggolan Nyonya PN si Tompul Boru si Matupang Nyonya Togatoro Boru Siahaan Nyonya Sidabutar Boru Manurung Nyonya Sianturi Boru Tambunan De Sitorus Boru si Jabat Nahinan EP Aritonang Boru Manalu Tuhan masay gurang dope sa sitong nakaruas di huriam na subuhi huguari hami satu persatu ali Tuhan molotung di bagasan perawatan na sida manang di rumah sakit sayhoma na pamalupor ruas di huriam na marsahi di Bagasatikion molotung di bagasan pemulihan sayhoma ali Tuhan manpargugoyhon na sida molo marubak jalan akaruas sayhoma na madongan ni nasida
asabui ali Tuhan marubat nasida dohot denggan. Pasu-pasu akar ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguan homa mana bay gajang ni umur songoninang akar ruas di huriam na marulang tahun pernikahan homa ali Tuhan na mangalian damem na sumurungi di tonga-tonga ni ruas ni huriam na marulang tahun pernikahan di bagasa tikyon. Aka pilihan nami manang na sumbangan nami manang na hamalatiyon nami pe na ukpasa tami tuhuriami say homa na mga leon pasu-pasumi silopi gadda tuhami ali Tuhan jalaboy hami mangula akaulaw nami di bagasan semangat jalaboy ali Tuhan tarulah hami holan alani asini roham Tuhan masay gurang dope sa sitong nananayang si Panginoon nami di bagasa tikyo dalay di botohodui saluhut akan masa di tonga-tonga nami lumobi matutu ali Tuhan aka geleng nami naung tiki na marumah tangga ali Tuhan lehma siroka ni todina aka pinoper nami ali Tuhan naung nung aleleng niyan marumah tangga alay dang dililiti ador dope rumah tanggai sayho mana mabege tangyang namion ali Tuhan asa humatop lehono mo basa-basami tutonga-tonga ni nasida aka yanakon namin na sedang ujian ali Tuhan manang sedang mangalului karejo tupadoy di hosalu na naboy lehono mo kalulusan di tonga-tonga niya yanakon namin na ujian jala lehono mo aka ulaon di aka ama namin na membutuhkan ulaon di bagasa tikyon dang adong naso tarpatu paho dui dia kana hui diho dia kana makapurseho pinuji jala pinansama guar munabadi di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Uhud mahita pasahaton persembahan pembangunan tujolo dohot peliatan apa dua tu kantor pusat marede mahita sian buku ede 450 ayat sadaro mahita. Loha mona
jojong mahita saluhna. Ito busdo tatangya kon mapeliata alidi bata amanami di banu hararuandi saluhut silolo nadeng gandot na sauli basa na mauliutus hupasa tami masyan na nilihon mi tuhami pelian nami tuho sa ijalo may gebe wap na husus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tunga-tunga ni huriam do di portibion buhay maruhanami marhite tito dim asalam tada hami godang ni silolon mi tuhami asa langgirgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gijang say pidorbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say South malomo ni roham di banua tongon so na di banua gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songupane sanami di dosa didongan namardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de bataba bohida tuho. Jala di pasaur madamena tuto dim. Amin. Oras badihita saluna.